Imẹ ye nọ wa ta ne uwẹ a dee, imẹ mwẹ obọ uwa ẹre. A wo miẹn hẹ wẹ, I ghi winna sẹ, I ghi struggle sẹ. Ke ne arriọba wẹ na ru, ke ne arriọba wẹ na ru. A wo miẹn wẹ I ghi ya sẹ, wa bun obọ mwẹ, wa bun ekpo mwẹ, wa vbe bun vbe aza. Ẹ vbe miẹn obọ uwa ẹre. Wa a miẹn wẹ ma vbe sama, ma suẹn ye emwi igho. Ya sẹ egbe Dangote. A wa vbe Dangote a do nẹ ye obọ obọ, I vbe miẹn igho ya ru izọ ẹre. A wa. Imẹ a i wu na. Rhunmwuda uwa. Sandra, Sandra, ọ ma vbe miẹn agbọn rre, ọ na si agbada unu tama mẹ. Boy, I sẹtin miss chance. I nọ wẹ ke date, I ma miẹn rhọkpa vbọ. Ẹke love ni wẹ ye na, I can't continue with this. I sẹtin. Wẹ yọ nia. Boy, ọmọ okpia ọkpa ne ọ wa kẹ vbe ebo rre, okpia ni ọ wa kakabọ mwẹ ẹre. Ọ mwẹ emwi rhie vbe ẹvbo ne ọ rre ebo. Ọ na nọ vbe date a ma mwẹ ẹre. Yes, for the records, we once dated. But from now on, we date. It's over between us. Yes, it's over. A miẹn egbe vbe ore, a sẹtin a gbe egbe guan nọ. Just I can't remember. See you later. Okay. I ma ghi gualọ imẹ. Wa bẹghe ẹre nian wẹẹ, wa zẹ igho Irabe Sandra, wa zẹ yọ. Ma hẹn guan na. Ọ ke ne uwa gu mwẹ guan zẹ vbe ọmọ erha, ra zẹ vbe ọtẹn vbe ọtẹn. Emwi ne imẹ gha ru, iwinna ne imẹ gha winna, ne a ya miẹn wẹẹ wa i gha bun vbe ẹkpo imẹ, wa i vbe a bun obọ mwẹ, wa bun vbe aza. Vbene imẹ ho ne uwa tama mwẹ, ẹ ta gu na. You guys must talk to me. Ya i ru. Gu mwẹ guan. Wa gu mwẹ guan. I'm listening. Ọ ma ho ne uwa guan. Ọ ma ho ne uwa guan. Igho ne uwa gu mwẹ guan. Abẹ guan gbele uwa. Wa gu mwẹ guan. Erha uwa ye na ẹkpo ọkpa, ikhuọnmwẹ ẹkpo, ikpẹgbe, erha uwa ọre uwa ye a gu mwẹ. Ẹre ne uwa fi egbe werriẹ ne uwa khian pounds, uwa khian dollar dollar, uwa vbe khian euro, wa ọre uwa ye a gu mwẹ vbe iran na. Okhuo gbele uwa, wa gbe ọmọ. Ọ wẹ ghẹ irẹn a gbe, ọ ma ghi gie, eke na na gbe uwa na sọ egbe, ẹ ma gbọ ne ima ye na. Okpa mẹ ne ọ kua nọ, ẹzẹ ne ọ gbe, ọ gha sẹ egbe imẹ, ma miẹn vbe ọ gha vbe sẹ uwẹ egbe. Wẹ gha ru mẹ, mẹ ghi vbe ru nuẹn, ọna i kue meeting ya do, alaghodaro ghi vbe gha rre, akugbe nọ ẹtin, iwannegbe ude mwẹ, ẹwaẹn ghi ukọ mwẹ. Ne ọ mwẹ ẹwaẹn wẹ ya wan egbe, enẹ wẹ sẹ ra re, ẹmwẹ ọ ma sọ egbe. Ọ gha sọ egbe o, ẹmwẹ ọ ma sọ egbe. A wa wẹ irẹn karo ne ọmwa, ne ọmwa ne ọ ghi ya karo ne a wa o. Wẹ ne ọ wu wẹ gu ọmwa mẹ. Babe, u gha miẹn guy na. Oh my God. Egbe okpia ne wa na erhunmwu ikeghe ne iran dee ẹre wa miẹn. He's so cute, rich, handsome. Oh my God. I can't miss him. I ma ni miss him at all. Ọmọ sẹgbe. Oh. Gare o. A i vbe ọkhan ma nọ wẹ emwi rhọkpa i sẹtin zẹlẹ vbe otọ nọ. Wẹ i sunu? Babe, wẹ, ọmwa na rre relationship ni wẹ ye. Erriọ ye ne ọmwa ne ọ rhie evbare ne ọ like sẹ vbe imina. Ọ gha yọ rre, ọnii hu enu amwẹ ẹgbẹ. Ọ mwẹ wa ye egbe, my sister. Ka lock up odọ ni na sẹ odọ ni a ye, my sister. Akpọnmwọsa. Anyways, congratulations. Thanks, darling. Wa ye na. Ah, ma wa mu egbe sẹsẹ. Ma wa mu egbe. Erha mwẹ ma wa mudia hẹ, ne ọ rhie date ne ima. Ọ gha rhie date ne ima nẹ, a confirm ẹre nẹ, wẹ emwi ne emwi ya ye na o. I ya ye uwa wẹ chief bridesmaid lele mwẹ. Ima na wẹ, who else? I trust you now. Iye mi mọ sẹ ti. My brother, Obokhian. Ne uwẹ ta sin, I ma mobọ miẹn ewanniẹn rre yọ. I na miẹn wẹ ọkpa dee, nọ ni mẹ, because I can still recall back then, wa call mwẹ. Lahọ, ẹi mwẹ ma, yọn obọ mwẹ, yọn owẹ vbe ogun mwẹ kpọnmwẹ o. Yọn esagiẹn rre ugbegbe ruẹ, yọn esagiẹn rre ugbegbe ruẹ. Without her, you cannot live. Ẹ o, ne u yọn rẹn nọ, yọn zẹ wẹ ovbi mwẹ keep one small plot vbe owa, yọn hia marry. Wẹ ne uwa sunu na? A dobọ miẹn wẹ ọ na offend wẹ. Ọ mu a mean, ọ wa ya kha wẹ, I don't have anything to do with her anymore. Please, u lahọ. Wẹ mẹ ye Europe dẹ. Ah, wẹ ma na ta leni, avbe te ima na ye rre Europe dọ, iran rhie igho ne uwẹ na. Iran vbe nọkpa ne iran rhie ne uwẹ. A wa ta leni ne a ya mu iran ẹre otọ. Mẹ vbe emwi ọkpa ne a ye iran ru, mẹ vbe emwi ọkpa ne a ye iran ru. Wẹ emwi ne ọ vbe evba nẹ. Wẹ emwi ne ọ vbe evba nẹ. Wẹ emwi ne ọ vbe evba nẹ, wẹ i te wẹ ta na. Wẹ, vbene mẹ vbe smart sẹ, you expect me to marry a girl in Europe? No. Ẹ o, mẹ do ni. No, no, no. Wa mwẹ one decent girl. Home base wa nọ. Rre Nigeria wa nọ. Facebook ma wẹ na. Emwa ni rre decent sẹ emwa ni rre odọ nia. Ẹ plan marriage na, ẹ mẹ hia wa marry. Tama. Wọ ni wọ. There is no decent girl anywhere. Obọ ọmwa na, a ya dọlọ nọ. Fine. Those girls na miẹn odọ, they might be doing one or two things, na kha wẹ boy, a wo na gha miẹn ekhọe yi dia. U khian blame iran gbe rhunmwuda eso vbọ, rhunmwuda ne uwa mwẹ gbe ọmọ owa, emọ gha ye sukuru, erha vbe iye rre evba. Ne a miẹn wẹ usẹ ne ọ wa vẹ yan iran, ẹ i ya bu wẹ. Among them, decent one, ọ ye vbe rrọọ. And outside that, most of those girls ne uwa miẹn owa mwa na, wẹ kha wẹ they are decent ones, they are this and that. Eso vbọ wa rrọọ, ekene bi na wọn ye rrọọ, ẹ i ya khin, move from one bed to another. Wẹ a nẹ ẹmwẹ iran gu wẹ, they don't even have a cogent reason for it. All they will tell you wẹ, maybe it's part of fun, it's part of maturity and all that. Yeah, no decent girl. Lawo, go back to her. Because this same, according to your own story, you give back then wẹ, vbene ọ ya rescue wẹ, ne ọ rhie wẹ ye owa and every other thing. This same girl, ọ miẹn wẹ ye unu wẹ. God forbid wẹ, ma na mwẹ igho vbe akhuẹ. This same person can bear with you. But this one na ne uwa wa landlord na, ọ ke mu a die owa na. Tama wẹ igho vbe akhuẹ. Why would you pretend? Before you know it, e na this one. So I will advise you, please. Ọga, agbera ni, agbera ni. Ma ye Europe dẹ, so, u ma ọna wa. Ye ria nọ ni. Agbera ni nẹ, wa ẹgbẹ vbeni, ẹgbẹ vbeni. Ẹ mu bu ayọn rrọọ. Ó wà wá. Ee, ọmọ o. Wa bẹlẹ, wa vbe ye sin. Baba. Wẹ ne I miẹn vbe na. Nọ miẹn. Ọ wẹ ọdafẹn wẹ ghẹ Osas, ọ rran. Ọrịa. Ee, ọmọ ya ye, ọmọ na si dia na, ọ ke ne u supply ni ya, dia ne ọ viọ rẹ ma gha ni afu. Osas vbe rhie do ma se ma. A must sure nia. Ọni. Rhunmwuda, ọ si mẹ ne ọ rhie idun ọghe Osas evba ni, ọ khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ọ khian gba uki ọkpa na ne Osas i ke rre ẹvbo na na. Ọ wẹ Osas ghẹ ọ vbe mu egbe nẹ ne ọ ya ru marriage, ọ khian rhie okhuo rre. Uwẹ, Osas iran rhie okhuo rre. Sokpan ẹ si ma khama wẹ, wẹ gba gu, ma wẹ, nọ, nọ, rhie okhuo vbe, nọ, rhie okhuo vbe. Osasi a rhie okhuo vbe, ma yayi. Ah. Baba, ne ọ ya wegbe vbọ nian wẹ, phone be sister ghi yo, yo ke ọkpa de na nian. Ne ọ be so nọkpa, ne kede yo nọ, ne ọ ba yo. Ọkpa yo ban na, u miẹn emwi ya tie, ne u khama wẹ ghe vbe ẹki na, wẹ a dodo vbe dian. Te tie vbe ẹgbẹzọ o, ne ọ gha do wọ, ne ọ ta gele mi ke na ẹbẹ, ne ọ ba yo. Ba ghẹ khian na nian. Mẹ a te wa zọ ẹvbo na. Ne u bu ẹre ne u ya nọ ẹn. Rhunmwuda wẹ, ohu ẹre gha mu imẹ ghẹ mẹ ya miẹn bọ sẹ, ma na te tobọ mwẹ nọ ẹn wẹ, ohu gbe ke oya ne ọ dodo na. Ẹmwata nẹ, ẹmwata nẹ. Ya kọghe ne wa nọ ẹn. Ọ na yọ te, amẹ ka khuẹ, mu ya khuẹ. Ivie o. Ivie. Baba. Wewe. Ivie, u ma sẹ ọdọ Osas. Dọ brother Osas. Iran nian, eni sana viọ emwi ke ẹvbo ebo rre, wa ọre ma na ya viọ ẹre. Ya ke, ta wẹ la, ta wẹ, do ma. Osas, o pa yi nọ, sẹ do la. Ma sẹ. Baba, baba, baba. Mudia, mudia, mudia. Osas, ilọ. Ebo ilọ. Ah. Uruamwẹ. Ebo ilọ. Ilọ, ilọ. Osas nọ ga, ma ebo ilọ. Odo wẹ ma te de na, ma na bẹghe wẹ otẹ. Ilọ. Wọ khan do aye yọ Osas. Wa te ke wẹ bore. Aye mi wa ku ya fi wẹ viọ kun. Nu ya rre na, a wo su yo kpa no. Ma vbe do rhie emwi gu mwẹ kha. Ilọ. Ma gui a. Awe kuọ rẹ. Epa. Imẹ gha rre ẹvbo ebo mẹ nẹ, erha mwẹ ọ do mu igho ye uwẹ uhunmwu. Ẹo, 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 ma mu igho ye uhunmwu. Mẹ ma mu igho ye uwẹ uhunmwu. Ẹo, sokpan, a zẹ vbe iro nẹ. Wẹ ne tie vbe orhuan ẹ? I'm not your in-law. Ah. You're not my in-law. Osas. Iro orhuan. Osas, ẹ do tọ na Osas. Deghẹ wa wo mwẹ gba gie Osas. U tie mwẹ, u khama mwẹ dẹ, emwi tie mwẹ, I wa dọlọ wa eva kpo, a gba vbe arọ, a wa dọlọ yọ. Baby, what is going on? What's sunu? A wa bua. Ya go, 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 wa ti baby. U gbo vbe hua. Epa, don't go there. Ah, this one, this month, I dey go there, my in-law. Epa. I dey go there. Don't go there. This month. Epa, I'm not your in-law. Mi a gu ẹguan wa rre wa. Wẹ, ọ mwẹ emwi kede wẹ gbe, u mu rre ba ni. Ya, ọ mwẹ wẹ, Osas, ya wẹ joint account. Iwe, wẹ remote na, wẹ la na, wẹ ti baby, baby. Wẹ na wa di moto na. Ise ti mi ọrhuan. You are my in-law. No, no, wẹ ru khana, no, no, wẹ khana. Sẹ wẹ bo dọ ma wẹ ghi rrọọ. A ma ikpan wa call. Brother Laonia, ọ ma sẹ vberriọ. Get it down, let me leave it. Okay, baby. I'm waiting. Epa, I'm not your in-law. Don't ever call me your in-law. Ise ti mi ọrhuan. Who, ma ọrhuan. Brother. Boy, you dey craze. Osas, you see me, I will Osas. Epa, for the very last time, I'm not your in-law. Na true be that one. You are not my in-law. I don't hear you. Iro orhuan. Iro orhuan mwẹ. Brother, ma sẹ vberriọ. All right, baby. Baby. Awe ma wo bi aka. Ivie, ọna Osas gu mwẹ guan na. Baba. Ivie, ọna Osas gu mwẹ guan na. Nọ wa fa mu mẹ na. Osas na ẹ wẹ, imoto ọdẹ na, iwe mwẹ rọ. They have joint account. Ọna gu mwẹ guan vbe Osas. A gualọ emwi na khian wọ na, baba. Khian, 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 khian. Let's go for it. Let's go. Eke ko pa Osas, mẹ a bẹghe. Yo. Johnny. Johnny. Baba. U ya bun gbe. U ya bun gbe ne I ya ro Osas. De te wa ya kpẹ wẹ ya kue Johnny ya rre owa, gue Osas ya rre owa. Oya ne hin vbe agbọn. Oya ne hin vbe agbọn. Oya sẹlẹkẹ insultive wa nọ, insult mẹ. Vbene ya kpa ba ya wẹ ma ivie baba, rrie owa, vbe ya, ma owa. Ma wa khan sẹ, ivie na wẹ ya mọ tẹ ọdẹ, ma ya stop it. I won't stop it. Mẹ ke wẹ fo bọ nẹ, Johnny, Osas tuorre nẹ sin. Osas tuorre nẹ sin, ọsuẹn, ọ khare ẹghẹ nẹ, ẹbọ ni, ọ wa khare ẹbọ, yan mwẹ, vbe ya mẹ wẹ wẹ. I spray the bitters, and wa wẹ wẹ, ẹbọ wa de mu wẹ. Ẹ na, Osas mẹ guan na, wa wẹ, I mẹ, who be you? I mẹ, mẹ ne ovbi wa wẹ, ovbi guẹ ni, vbe a khin, de imẹ wẹ ọmọ na rre vbe ebo a. Osas mẹ wẹ guan na. Kẹrẹ ma ghi sugbu yọ ma o. Te ọ vbe gbe ya miẹn wẹ, wẹ vbene wa ye. Egbe miẹn, oguagu miẹn gbede, gbede, gbede. Ena wẹ ẹmwẹ yi. Ena wẹ ẹmwẹ. Iko mẹ da ka mọ wẹ, ọ wa kẹ nọ Osas na nia. U yo yo rẹ asẹ wo. Just gonna chop much money. Ya wẹ iran rre sẹ Osasi nian. Evidence rọ nian, iran prove wẹ Osasi vbe ọgbe ọmọ, iran ọmọ na sigo. Ẹrọ. Inu ọmọ na, a tie ẹre ne ọ ba ẹre yo, vbe a ghi ya khama police ye Osasi ọ gbe ọmọ ẹ. No proveness. Ẹ ya ẹ. Ọ si gbe Osasi. Osasi na gbe fi ọda ẹ. Mẹ ne bete na fi ọda na fi so Osasi ẹ. 3 days, Osasi nẹ, ẹyin ọ, ẹvẹ, ẹnẹ, ẹvẹ nẹ ru. Ahun kpa mẹ hin do kpa. Ya ga ẹ wo mẹ nẹ. Ah, mẹ vbe eri ọde. I will show him pepper. Akpọ saba wẹ, a wẹ vbe sunu mẹ dan Osasi ni. U vbe rẹn nia wẹ uyinmwẹ ma tọ kẹkẹ. A wẹ vbe sọ nẹ. Ghẹ i guan khama wẹ, agbọn na wa ye na. A guan ta wo. A ma vbe guan ta wo. Erriọ nọ. Vbene Osasi na wẹ ghi kun nia wẹ irẹn ghi rhie ọtẹn mwẹ. Dobọ ẹrọ. Sokpan ọkpa nọ, emwi hia fẹẹrẹ ne ọtẹn mwẹ viọ ne Osasi. A miẹn ukpọn, pant, ẹwu rhunmwuda mẹ họn sẹ vberriọ vbe ẹvbo ebo dọ wẹ, enikhuo ọ deba Osasi ni mu gba. Iran wẹ ne iran yọ rrie owian wẹ gbe ihuan tu. Ikun ni ẹre ne ọ ya wia ẹre. Iran wẹ ne iran kie ya mu fua, iran dọghe ne iran. Ẹ wa ta. Iran wẹ iran wẹ. Ya sẹ gbe ibata. Ọ wa le, ọ wa le. Na ta nua. Owa ivbi ya fẹ ne Osasi mẹ vbe dian, ọ ivbi ya fẹ duma. But you were supported. Erriọ nọ nia. Vbene ọ ma na viọ rre, Ẹdo na, Ẹdo na kherhe ne ima miẹn egbe, Ẹdo na gu ima vbọ re. Supported. Osas, emwi ya fẹ hẹ ya gu ẹkọn vbe Ẹdo na. Osas, ọ miẹn egbe sia. Ọ lo egbe. Baba, sẹ vberriọ ọ ma. Akpọ Osaba, ne ọ tie nuẹn ni, ẹhẹn, ya vbe ẹko vbe gu wẹ gbe unu. Wa ru ẹko la, wo ya mẹ ya isu ẹsotọ. Evbare nọ ghẹ fọ. Ẹ vbe ya mẹ miẹn sẹ ẹfọ vbe ẹko. Wa zẹ egbe unu sẹ wa, ọ ya fi. Ẹ ni ẹfọ vbe ẹko. Ẹ ya mẹ miẹn sẹ ẹfọ vbe ẹko. Arowa! Mister Osas, may I help you? Mẹ wẹ ne ọ gha ye, wa deny wẹ u ma mwẹ. Mẹ wẹ ne problem ọni yeye, mẹ na deny mwẹ ni problem rọ. U bẹghe ọtẹn mwẹ ne okhuo ni, ne ọ zẹ igho nuẹn vbe ẹvbo ebo do, ne ọ zẹ wẹ u vbe khian vbe ẹdẹnẹ na, tu ivbe ebo ya gbe wẹ wa rhie 100 euro ẹkpo, wa deny jiro dọ katikati. U ma ivbe rhie, u ghi vbe ma rre, mẹ wẹ ye ne problem vba rhie yeye. Erha ne u bi mẹ, your in-law to be. Ọ na miẹn bu wẹ die owa ni, ẹ do khama wẹ wẹ, uyinmwẹ ne u ghi yin na te ọ su obu, ọ wẹ miẹn ọdẹ, u na insult life irẹn da gbẹn rre. Mẹ wẹ ye mwẹ problem. Wẹ ke ma wẹ na mwẹ problem as man to man. Emwi ya fẹ ne ọtẹn mwẹ viọ nuẹn, ya sẹ egbe boxers. Ẹ ṣe biscuit ne okpẹ ya zẹ tu mẹ wẹ ye ugbẹn winna vbe nene ẹvbo ebo do bẹ okhin. Ghe, uwa ko return ehia fẹfẹfẹ. Vbe ọre, ghe, ya khama wẹ ọmwa ne ọmwa sa ne ọ ban nua, ẹmi fi, ẹmi bọ, ẹmi kpo fi obọ yi ne ọ ya sa. Abobọ, ọmwa ne ọ rhie osisi, ne ọ rhie ọpia vbe igbinna na suẹn nẹ, te ọ re fi abọ, vbe ya fẹ rrọọ. For your own good, ẹ na wẹ ne I do advice wẹ, u get me? U get me? You are a fool. Ọmwa ne ọ ban nua, ẹ miẹn fi obọ yi. Ọ ma miẹn fi obọ, ẹ fi obọ yi ne usan rẹn. Ẹwe, wẹ, ọmwa ne ọ rhie ọpia rhie osisi, ọ ye fi abọ. Ẹ ma kọnmwẹ ọfiọn na re. Wẹ wa ghe ọkpa sabọ ba Tupac, do a threaten mwẹ. Wẹ ke na tie Verona, wẹ ke na tie Panama. Wẹ do a threaten mwẹ, Italian nigga. Wa gbe o. Ah! Ah! Jump! Lao, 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 lao. Ina wẹ. Lao, lao. Wa try boy. Ina wa rre we book in down, wa rre John phone. Jump! Yeah, yeah. Hey, hey, hey. Ah, me. Lao, don't. Yo, lao, mama. Make any move. Mama mia. Asufu you are, Ariana, ati come. Move! Lao, ẹgbẹ. Down. John. Baby, what is it? Vbọ hin? Ihu mu gbe odọ ni. Vbọ sunu? This girl want to take me unaware. Mama. Baby, vbọ hin gu mwẹ guan? Vbọ hin? Hey, John. Ugbe ne ọmwa dẹghe, ẹvbo ọmwa ro. Give me my car key. Baba! Follow me. Yes, Baba! Yeah. Pastor, yeah. Osas. Wẹ kidnap me. You plan my kidnap. Osas. You want to kidnap me? Osas. Baba, stop kidnapping me. You want to kidnap me? Maso, maso. Osas, we me, we me, we me, we me. You want to kidnap me? You want to kidnap me? Baba, when you get to station, they will tell you. Osas, you want to kidnap me? Okay. Sister! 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 Ivie! Baba! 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 Lajẹ sáré! Ah, bọ mẹ ru vbe dee. Baba, ẹ gui. Kí mi wẹ ne bọ, ẹni bọ gha tọ, ẹni bọ ma vbe yo. What's new? Baba, long story. Ẹ wọ́n ta? Ẹ bẹ ya ta. Ìyá yóò lè ma ọgbọ kan ìwé yé yọ. Ọbọ wa. Kó yọ. Iṣẹ́ tie, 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 kúti. Ní báwo ẹ yọ? Mo pe, ẹ kọ́ mo pe, ẹ kọ́ mo dà wá. Epa, Eyo. Epa, no, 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 no. Why did you get any without my permission, without my consent? What I get what ba? My brother, get this understand. Because of your statement and interrogation, u ma tama wẹ gbọna ka gba na igbe so kpa. Two, imi na wo na mi ga na. It's not clear wẹ ma ta kele no na so. Epa, wẹ, ugbe no ma de ni hot di, ẹrọ ma o. That's why na pick her up. Even from the statement of this guy and every other thing, it is clear wẹ ebo na ma commit offense. And moreover, he may right me and the thing for 124 hours. Get the body na. Uwa wo me proof wẹ e Ghana gele bu gbe kibere. Contact your lawyer, seek redress in the court. Thank you. Mẹma. O, ni ya rẹ tẹmẹ fa wẹ ma bọ ẹ. U te vbe ya tobọ vbe khama mwẹ wẹ, wa rre, ẹ mu egbe gẹ wẹ. Ha? Wọ khin na? Efo ne kpa wẹ, a tie ẹ yo. Wọ sunu, ya yo khian ma. Wọ sunu. Baba, ẹ nọ ma. Ẹ bẹ ha vbe rẹ ma. Te iran deport na dẹ wẹ na. Jesu. Ugbẹ. 150 euros, ọ lele la ẹvbo na. Ẹ wo. Iseko, ẹ na fian, I na ya dele emwi ye ẹkpo, mu a die owa rhunmwuda ọ ma ghi ne wa fi abọ a dee. I gha tama mwẹ igho ne ọ rre emwa sẹ 5000, ọ ghi ta. Ẹ wo. Vbene I rre emwa na, I gha mu ẹguẹ mwẹ baba. Ah. Kevbe wẹ, iran band mwẹ 10 years ne I ghi la ẹvbo ebo. Ẹ wo! Ẹ wo! Ẹ wo! Ẹ ma. They band you. Mẹma, they band you. I wa wu ifo. Emwi ne mu na ya gari ọba. I ma pension. E gratuity I ma miẹn. Wọ kpa te ne te moro na wẹ ọ lo gbọn, ọ ya sustain mwẹ. Now they band you. When you come to Europe, I wa wu. I wa wu. No wonder. Efo ne wẹ ya tie ekpiti, efo ne ba wẹ yo. Sokpan ẹni rẹ wẹ ka ima wẹ ghẹ ebe bo ya rre ba sẹ nọ ma wẹ ọ. Ẹ na ti yu ẹ na igho ne wẹ ne ya dọkpo. A na ya celebrate wẹ ebe su ọbọ. Osasi nia, ọ mẹ, ọ kha everything Osasi, ọ de nọ ni mu yo wọ. Ma na mẹ awọ. Ba be na wẹ Osasi, ọ nọ ya rre nia, kpata ikpoto. I ma su ma rre egbe. Evọ mu bọ su na ẹ ma. What's happening? Baba, a gha tọ te kunu, tama ẹvbo. Ọ miẹn. Vbene wa tota wan na, egbe wa ẹvbo ẹvbo ya sẹ. Wa ko ya ẹvbo. Kaya, kaya, pa mẹ sa wa ni mọ mi, ni ya la ma, ma. Egbe wa ko na rre. Evba ke ga wa zigẹ na ye kpa ya gbe. Ẹ ma ga ẹ no ko de life madam. Ọna mu wẹ vbe ya ye o. Wẹ wa gba na ni wẹ ma rẹn. Mẹ na rhie ọgọ ọkpa, I na rhie na wa yi na. Wẹ ma rẹn wẹ ọ lele ni ra ma mẹ ni ko ya. Ẹ o, ọ wẹ lele ni ra kere ke no ga. Ẹ, ya zin gbe khọe. Mẹ wa rẹn tie na khọe. Brother, ọ ghi ne wa ta. I must tell you the truth. officially, congratulations. Wẹ sẹ. I have to also confess to you wẹ not until we marriage, mẹ ma we marriage na o, ọ dey easy. Then wẹ ya we marriage na, emwa ni kẹ ya o. I see no reason why so we ya borrow igho. Erriọ, iran marriage fo nẹ, Osa na do degbe, de iran wọn, iran do gualọ igho. By my own calculations, I do wẹ kere sẹ 100,000 naira, ma sẹ vberriọ. Everything was peaceful, agbọn ya rrie evbare and all that. De nọ marriage vbọ? Ẹ na wo wa ni marriage. Emwi ne ẹgbẹe wẹ iran gualọ, wa viọ ne iran nọ ni marriage. Ọ gha ya gbe canopy ke emwa sẹ Ring Road, a ya dẹlẹ mela gbele nene emwi. Ọnii marriage. Do rhie ra ya tie ọnii, ọnii marriage. My brother, vbene wa wẹ ni ẹgbẹ, a wẹ ni. Wẹ ma rhie okhuo sẹ owa, ọmwa ye ka wẹ. Wẹ, e ma i do mu egbe canopy a sẹ Ring Road, wẹ, okhuo ya ni la owa. Ọni ẹki ne a mu gbe ọmwa ye sa. Ẹ ni, one way most times, ẹki ni wan jeje, ẹ ni. I must also tell you, okhuo ne u rhie oghere wa settle down. When most of them, erriọ okhan mwẹ wẹ a do asoebi, erriọ aro na, ọ sẹ eso fi eso ne iran ye. Okay, mẹ, I do, mẹ wẹ imẹ nẹ nian. I ma ghi gbe canopy ke ma sẹ Ring Road, ọni wẹ do khuẹ la vbe owa. Ọ ghi nẹ ẹmwata, ẹn. Wa ya emwa rẹn, dẹdẹ ne u rre. Osas, ọ gu betray trust evba wẹ ne ọ ma gie mwẹ nuẹn. Wa. Osas, lahọ. Lahọ. I have built my trust around you. I have built my world around you. Osas, u gha sẹ emwi rae, te I wa fian wẹ. U gha sẹ emwi rae, iye na owa ne ẹmwẹ ye otọ. Osas, lahọ, lahọ, ya lele. Baby, who is this? Anna, baby. She's my ex-girlfriend. The girlfriend in the Oh, I see. You mean the international prostitute? Ah, ọtẹn mwẹ kọ. Very sorry. Eh? Iya yi wẹ miẹn ọghe. Of course, wẹ nọ. De uwẹ dọmwa ni ghi gu guan na. Baby, is she not the European girl? Mẹ wẹ gu guan. Of course. Mọ igbi agia. Mẹ wẹ te igbi agia. Mọ igbi agia. Mẹ. Mọ igbi agia. Mẹ. Mọ igbi agia. Mẹ. Mẹ. Wọ́n mi ni ya mi wo mẹ. Wọ́n mi ni ya mi wo mẹ. Osas, ya mẹ gbe fiẹ. Osas, ya mẹ gbe fiẹ. I don't know what you're looking for. If you don't leave me here, I will mess you up. I will mess you up. Everywhere. Prostitute. Get out of this compound. Leave here. You're a prostitute. Go away. If I come here, I will meet you again. I will mess you up. I will mess you up. I will mess you up. Uwẹ sẹ vbe invite wẹ, vbe tie wẹ, ẹ u na gele rre, uwẹ sẹ kakabọ. Ohan ne a tama wẹ na, I ma i tama okpia, I ma i tama okpokẹ, wẹ ọvbokhan, I khian tama. Vbe da la ẹvbo ebo, Osanobua na wa gbe mwẹ orhue. E favour gele wa lele mwẹ. A gha ta vbe okhuo gele de favour vbe ẹvbo ebo, mẹ nọ. Vbe I la ẹvbo ebo, I na de okhuo okpia ọkpa, Gianfranco Fratini. I ghi de okhuo okpia ni, ọ na wa mu ada. Ọmwa esi wa nọ. Ọ ghi miẹn mwẹ. Ọ wẹ wa khe late daughter mwẹ ọkpa ne ọ wu, ne one black American woman ka biẹ nẹ. Na wa ghọghọ miẹn mwẹ. Ọ wẹ ne I la owa vbe irẹn ro ne irẹn adopt mwẹ. Ọ wẹ irẹn ro ne irẹn ya mwẹ ru ọmọ. Ọ wẹ rhunmwuda, kẹghẹkẹghẹ ne irẹn ya ru emwi mu ọmọ ghẹ ni, ovbi ẹre ne ọ wu ni, rẹn gha miẹn mwẹ, ọ wa sẹ. Ọ wẹ emwi ne I ya gualọ vbe agbọn na, ọ wẹ irẹn ma ru mwẹ. Ẹre na ku mwẹ, na ghọghọ yọ. Sẹ ya, sẹ ya, madam ne ọ mu mwa die ẹvbo ebo, ọ na sa nẹ, ọ na pay madam ni. A gha ta vbe okhuo la ẹvbo ebo ya la street, also gbigbi a gia ya make igho. I ma wẹ ẹdẹ. Ẹmwẹ igho ni also ẹ ya sa ne madam Gianfranco Frattini, ọ gha sa nẹ, ọ na rhie mwẹ ye usẹ rre, emwi hia na ma mẹ. Ya ni gha ma, ọ ma sẹ wa nẹ. Ẹdẹ ọkpa vbe ke iwinna David ye owa, ẹ i na miẹn Osas vbe beggar. Ọ do vbe ima ka rẹn egbe ke Nigeria kpa. I ghi miẹn ọẹn, ọ rre stranded, ẹ na rhie iyobọ mwẹ, ẹ na rhie a rrie owa. Na vbe nọ fi vbe us, we dey comfortable. Mẹ Osas da wa rẹn egbe, relationship ọ ghi ma wa ma, ọ gha rhiẹnrhiẹn, oghọghọ gha rrọọ, peace gha rrọọ, emwi hia na dey smooth mẹ. I ghi miẹn Osas, ẹ na vbe miẹn lesi, ọ wa ku zẹ bu rre na. Awe koko ye. Ọna Osas. Ẹyi. Osas. Ẹyi. Osas. Look at you. Wa ru vbe ẹvbo mwẹ? Ọtẹn mwẹ, ọmwa, ọmwa, lare, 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 lare. Ọse mwẹ wa tie. Tracesetter wa isi wa tie, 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 ọ ma i mu ekọ. Ọ vbe te vbe tie na na, ọ wẹ, ọ ma i vbe mu ekọ mwẹ. Mẹ i miẹn eke ne I khian vbiẹ. Eke ne u vbe a vbiẹ? Imẹ rre city na. Ọni khian wọ kẹlẹ moto, imoto ẹre na hin. Mẹ moto ni wa rrie owa. Ọbokhian. Apartment mwẹ na. Feel free, make yourself comfortable. Emwi ya ye ever since. Wa ya live here, wa ya cope here. What's up with you? Unu mẹ ya set tama wẹ. Mẹ ya tama ẹdẹ nẹ na wẹ, a tama ẹdẹ na wẹ mẹ ya miẹn wẹ, mẹ wa mu ẹre. Wẹ wẹ, a normal guy mẹ vbe khin na. So wẹ emwi ya mẹ khian set tama wẹ, wẹ emwi ya nẹ. Ẹhẹn, because wẹ vbe rẹn emwi ne mobọ vbe rrọọ vberriọ ni, mẹ agbọn ye ogbe rre. Normal. Yes, sir, wẹ a ye na. Mobọ rre na. Kpa vbe train center na. Ya lele vbe ya i tama wẹ, wẹ ya na. Wẹ vbe kpẹnẹ ẹvbo na nia. Wẹ gba rre mẹ vbe ma na ye na, na mobọ mẹ one particular destination or one ma stay. So, kene bi na wa vbe rhie unu vbiẹ. You understand? Street aboya ye na, aboya also, you know. Abo wẹ vbe ye vbe ta mẹ na, ayo. Ah, vbene u miẹn mwẹ na, I rrie owa sẹ, I ma kẹ. I am single and searching. Yeah, a somebody single me. Ọ ye gbe iwọ for junction, ẹ i mu ẹn yi. A somebody single ni. I khian vbe fire mu for the junction boy ni. You don't understand. Why you need that? Europe na, a somebody ni mi am over for. That's so die. So kpọkpa nọ. I tie mwẹ ga ọkpa. Ebo abi black? White ebo nọ. Eni ghi ma. I gha mwẹ ga ọkpa, my power will need ma kakabọ. Ọ na rhie mwẹ ya bu iye. I ghi sẹ evba. Iye na wa tama mwẹ wholeheartedly, ne irẹn ma like relax. Ebo ne ọ ma ye ma. For that reason, I have to break up. When they get, you know, so I have to pick up my broken pieces and move on. Vbe ọ wa ma vberriọ ne ọ ma na ye vberriọ wẹ. You ma understand? Mẹ na rre emwa na na, wẹ ghi single. Wa vbe ghe o, uwẹ ni ma sẹ sọmwa. Like, wẹ ni bugbe. Ọma, live and why? Ah, like coffee, like coffee. Coffee? You only prepare one Versace suit, kevbe Caribbean. Honey, the phone where it go? Friday. Oh. Oh. What's that? Proto. We. We. Okay. Okay. Anu, godfather rẹ. Godfather rẹ. Well. Ọ wẹ ne wa dee baba na, baba na, what dey urgent? Ọ miẹn wẹ. Why? Oye, ma ra. I de gu ẹzẹ kẹ fi egbe wẹ. Emwi hia khin. Egbe ya wa wọ mwẹ. I ma de vbe a khian ẹre. The godfather mwẹ, egbe ma rran ẹre. Egbe ma rran ẹre? Ọ mwẹ cancer. Cancer? God! Kevbe wẹ, ọ mwẹ just 1 month, ọ khian dia agbọn ya. Cause, hey! Osanobua, ọ wẹ ne wu. Sokpan ọkpa nọ, ọ na tie mwẹ, ọ wẹ ne irẹn will owa ọkpa gu mwẹ. Owa ọkpa? Wẹ irẹn will owa ọkpa mẹ. Ke 250,000 euros ne ọ rre account ọghẹe. Hey! Ọ vbe will ẹre mẹ. 250,000 euros. Ọ wẹ ne I tie lawyer ne irẹn. Hey! Emwi ne ọ khian rhie ru eru, ọ miẹn obọ ya ru. E lawyer ghẹ tie mwẹ. Ọ wẹ nene igho, ya ya gualọ ẹre. Ya nene igho. Di o ni ha transfer ẹre la account ọmwẹ ọ, ne iran rere in cash. Ẹo, ẹo. Ẹ na wo ke ọma, ya wẹ egbe tie ẹre, ne ọ give me time. Ya, I ma rẹn vbe a khian ẹre. Suggest mẹ, vbe a ru ẹre. Good. Awa. Emwa ni bun ya made a mistake nẹ. Avbe ivbi Nigeria, this black, Agbani black. Iran transfer igho ni ye account wẹ, iran do a monitor wẹ. Iran do a monitor wẹ. Kevbe kevbe wẹ yi igho ni iran ru, iran ghe wẹ. Iran transfer igho ni account wẹ. Wẹ wa ru tama iran, iran withdraw igho ni nu rre. Iran withdraw tama wẹ, u iran wẹ do ẹki vbe ẹvbo iran vbe emwa na. Iran withdraw mu nẹ na, avbe osi ima ni wẹ euro to euro, a mu ne iran sẹ dia rrie owa. A do a rrie Nigeria, wa ke pure water business, deba hotel. Oviọn gbe yi. I ma te ru ẹre at all. Lahọ, imẹ wa na erhunmwu nian. Imẹ wa na erhunmwu nian wa. Uwẹse, uwẹse. Ọta mwẹ, wẹ ni ma gbe. Erhunmwu nian wa na ni wẹ, wa miẹn ebo gbe miẹn okọ. Ọ wa sunu na. Yo, iyo no ye tu. Ọni, kene ni mu, wa hẹ hian. Wẹ vbene I ka ta ẹre ma, u ma gualọ, avbe emwa ni euro to euro, iran gu ma sẹ dia rrie Nigeria. Wa kan ni ro gie. Ọma, sokpan ọkpa nọ ni la wo obo, I ma ru ni gie egbe mwẹ ladian kaka, u wo okpia. So, sẹ vbe okpia, ọ khian rhie mwẹ as my husband to be. I ho ne u front emwi ya fẹ. Wẹ vbe rre egbe, ma wẹ vbe rre egbe ladian tọ, wẹ iran na tian vbe owa zẹ. You understand? Iran do wa wẹ na do a monitor ọmwa vbene ọ ma lu igho na rẹ. Wa kọ mi wo ige. Okay. When the other day, two options, ẹ ma gha mwẹ. You tell stuff and pure water. Then we choose it. The pure water, yeah, I prefer. Yeah, ovbi amẹ. Na sẹ mi a yọ ni. When we pure water business, I get the degbe nọ sia. So, okay, okay, ọmọ na, we are keep it. So, ke ma fi akhuẹ na, me na, kale me ma ya reach avbe boys na, ni ma send ẹre Nigeria. Ọma, ọma. Go. Baby. Saide. Ọnighe mwẹ. Lahọ, mẹ sẹ ọse mọ kpa na te kẹle. Eh? O, mẹ traffic ma na. Toto ti ma na. Ọ bọ vbe dian. Bọ vbe dian wẹ ke ma na dian evba ni. Lahọ, mẹ mẹ kpọ na, mo ru wẹ. I ma ru iran do rẹn ma na. Wẹ iran wa vbe, wẹ vbe fẹko rhie mwẹ lẹ ye ma na na. Wẹ iran wa rẹn ma na ban na. I ma kẹle, I ma khian na do a fuẹn. Ototọ traffic ma na. Ọ bọ vbe dian o. Ẹhẹn, wa miẹn evba ni. Ọma. Ototọ ma na. Ẹ wo ototọ. Beside Mama David. Ẹ, ọ na ni sẹ gẹ mu gẹ. Phone ni. Inu ba inu. Wa sẹ wa tie ẹre. Sẹ de do a worry ma na. Ẹ ne ba na do a worry ma sẹ de. Wa wa tie. Kelly, Kelly. Kelly. Ototọ. Bọ vbe dian. Ẹ, ne wa ke ma tie. Okay. Ma ya rere ba. Yẹn fẹ. Wẹ sẹ gẹ mu gẹ. Who is that? Hey, bros. Wait. What's your number? I ke call phone wẹ, ma mu. Phone mwẹ wa rre light or vibration. I ma gu gha te mi. Gẹ, girlfriend wẹ ọkpa legbe, iran mu vbe traffic. Eno, I ma rẹn. Ọ ya mwẹ call wẹ sin. Jesu! Hi! Oh! I ma rẹn, I ma rẹn. Ọga ni. Shit! Wa gbe o. Te rhie ẹvbo ebo do wo wa na paint. Te a gbe ebo miẹn ọkọ, ne ọ gbe ebo miẹn ọkọ. Ọ ne ọ mu course wa, ọ te result. Erriọ Osagiẹdu wa ya sẹtin mwẹ o. Mẹ ma rẹn wẹ ẹkpo ne ọ mu mwẹ ne I mu ye ọse irẹn vbe traffic light, vbe cocaine, ọ gha rre nene. I ghi sẹ evba, ọbalegbe na mu mwẹ, iran na mu mwẹ rrie court. I ghi sẹ court, ẹ na tama iran vbe mu iran ẹkpo. Osagiẹdu wa, ọ mu ẹkpo mu mwẹ ne I mu gie ọse irẹn vbe traffic light. Iran na wẹ ọ ma ne I tie Osagiẹdu wa. Vbene I tie Osagiẹdu wa sẹ, Osagiẹdu wa ma ke call mwẹ. Evba ne iran na sentence mwẹ, iran na mu mwẹ ye erha. I ghi la ore ghan zẹvbe cocaine ne iran miẹn vbe ẹkpo mwẹ, iran vbe khian ya destroy ẹdagbọn mwẹ. Ena vbe cocaine ni, ẹre hia destroy Ẹdagbọn. Cocaine ni, ẹre hia gu mẹ ghẹ. Mẹ ma rẹn wẹ iran gha mu amẹ nẹ, a ghi zẹ cocaine ye uwẹ. A gha mu evbare nẹ, a ghi zẹ cocaine ye uwẹ. Ọ ghi la mwẹ esagiẹn nẹ, iran na do gha inject cocaine ye mwẹ esagiẹn. Ẹghẹ ne a kha na, I was already an addict. I was addicted to cocaine. I ma miẹn cocaine, I i sẹtin live. Ne vbene mẹ ye nẹ, evbi cocaine ye mẹ. Iran ghi miẹn vbe te I ghi gualọ igho ru eghan ne iran dẹ cocaine. Iran na sign papers, iran na miẹn vbe a na deport ima gha die Nigeria. Igho ni ne ọ gha rrọọ mwẹ ẹkpo, vbe I mu ẹkpo ni gie iran vbe ototọ, was 150 euros. Igho ni, ọ le mwẹ ne si Nigeria. I si Nigeria, I na fi igho ni, I na rrie ovbi erha mwẹ. Ọgbunu ẹre na khin. Ma rẹn vbene ọ ya sunu. Wẹ emwi ne ọ ya mwẹ tama wẹ ọkhan na, ne u tama Osagiẹduwa vbe plans ne ima gha mwẹ, ima khian rọnmwẹ egbe. E plans ne ọ gha mwẹ mẹ, ne ọ na vbe iran ya mwẹ vbe ọvbokhan irẹn, iran rhie mwẹ zẹ vbe ọvbokhan irẹn. Vbe te ima khian rọnmwẹ egbe sota, avbe plans ni, vbene ọ do complete ẹre, vbene ọ do accomplish plans ni, dẹrriọ, igho ya fẹ ne Osagiẹduwa mwẹ mwẹ re, vbene ọ mu igho mwẹ bu, vbene ọ return igho ya fẹ, rhunmwuda a ma dẹgiẹ aza, a ghi rhie igho aza gie aza, vbene a ve emwi a. Sister, wa rre. Enu wẹ yọ na ya yọ lẹki, wẹ kini a gbuẹ, wẹ bu wẹ ye wan. Igho ọtẹn mwẹ wa ban wan. Wẹ kini a gbuẹ. Hey, John, igho mẹ rre tutu ma ya rhie 5000. Ni igho. Utu kidie? Mẹ o, mẹ ra wẹ dẹ, ma rhie igho wẹ o. U ma rhie. A ya rhie igho wa ni. Mẹ a o wẹ, ne uwẹ egbe ya gualọ, wa i tu yo oba gbogbo ya rhie ẹre. Ọna oba gbogbo. Nodẹ, igho nodẹ, igho ni ya fẹ 10,000, igho ni ya khin nodẹ ni. Ena rhie 5000, ma ya rhie wọn, ma rhie ba. Ina wẹ na rre, iya, yọ ke ya si dun. Ina ọ ya rhie tutu kun. Isi wa ba ma mi igho. Ọ wa fa, ọ fa ni sia. Ma fẹ, ma rhie igho. Ivie! Ivie we! Mo ya wa bẹghe evba nia. Ma na ba ni. Yo mẹ tutu ba rhie evba ni. 5000 naira. Ibẹdẹ wẹ. Ma la gha wẹ sin. Igho ne ọ tutu wa ya. Ọ, ẹi nẹ, ẹi nẹ. 5000 naira. Ma sẹ evba. Ọ ma te ra vbe dẹ. Ya gualọ baba. Wo sunu wa yẹn. Ya gualọ si. Ẹ ba wẹ wẹ. Ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma. Ẹ do wi o. Iye. Aye sẹ, ẹmwẹ ma, ẹgin ya ya o. Ọ wa guọ, ọ guọ, ọ guọ, ọ guọ. Ẹmwẹ ma wẹ, ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma biọ. Ẹmwẹ guọ, ẹmwẹ guọ, ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma, a wa guọ, ọ guọ, ọ guọ. Ẹmwẹ ma. Hey! Ẹ i ha o, ọ wa kẹ nọ ne Osasi bẹghe ẹbọ na wẹ rrie ruẹ o. Rhunmwuda, ọ wa kẹ nọ ne Osasi bẹghe na wẹ rrie ruẹ, ẹmwẹ ma. Hey! Ye! Johnny! Johnny! Hey, Johnny! Baba, wa khin? Hey, Johnny! Hey, Johnny! Hey, Johnny! Oh, yeah. Hey! Iwi wa vbe oghe. Wa mẹ vbe oghe dẹmwẹdẹ ye. Ẹvbo wa rhie mwẹ ẹvbo, mẹ toto mọ rhie mwẹ ẹvbo nẹ. Ẹi mwẹ ma rhie mwẹ ẹvbo. 5000 ni wọ wẹ, wa rhie. Ọ ya de. Arriọkọ wa ya ru iyuẹ. Ọ wa mu wa ro table. Ọ kpele iru evba ghe mwẹ ma. Ẹmwẹ ma. Iwẹ ya sie, sa se mwẹ iri. Ime du ko sa na se ae. Hey, ye ọmọ hia gbe vbe agbọn. Ọ vbe kẹ na do ẹvbo dọ ni. Na miẹn na ba ni ẹvbo. Hey, ye iwi wa. Ai mọ biọ. Baba, already. Baba, miẹn phone mwẹ. Phone wẹ? Wo ta wẹ ne mẹ, ma wo ka ba le phone wẹ. Wẹ wẹ iduna rhukpa rrọọ ke ikpẹdẹ eha dee na. Iran rhie ukpa rre sin na, I na plug phone mwẹ evba na wẹ ne ọ vbe charge. I wẹ ba na wẹ ne I ya check unu percentage nọ la, I dee na, charger mwẹ ọkpa rre, nana ba, mẹ miẹn phone mwẹ. Yeah, phone wẹ rre evba ni. Ẹ ghi rrọọ. A vbe rhie phone evba ni. Wẹ sọ wẹ rhie. Ya ti plug ẹ. Baba, baba ya. Ma. Wa rhie yi. Wa gu nuẹn kene rre. Na ye na, ọtuẹn wẹ phone ye wẹ, o kene plug ye ma mẹ evba, na wẹ rhie ya. Ẹ o mudia o. Wọ kan mwẹ ka phone John. Ẹ phone John gha, wẹ ne ya kan mwẹ. Hai. A gele tọn wa nẹ mwẹ igho. Ẹ o baba, mẹ nọ ka viọ phone ne uwa. Phone ne ọ rhie khọn wa ya rhie ne uwa. Rhunmwuda ighẹ mwẹ igho na, wa ya mwẹ khian wa do ghe baba. Ẹ, wẹ, a fẹ ghe before, ọ, ẹ, la, du rhie, rhie, du gba ru ma ni. Wẹ, ẹ, ma. Baba, vbọ khin na? Ah! Ẹ, wẹ. Baba, dale ni. Mudia, mudia, wẹ kọlẹ. Ma ka wo re mudia. A wẹ vbe sẹ wẹ a kọlẹ, ẹ, u ma rhie. Ọrịrị vbe kọghe. Ẹgbẹ, ẹgbẹ. Ọrịrị vbe kọghe. Ẹmẹ, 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 tifo. Ẹlẹkẹrẹ na rere wa ya gbẹna yo, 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 yo. Baba, ghe phone mwẹ. Ah. Ghe, ghe phone mwẹ. Ghe, te wa ni kpa. Ẹ ma. Ṣé sùn ní bẹ́ẹ̀? Mẹ́ma. Tú ìwọ. Mẹ́ma, ẹ fọ, ẹ fọ, ìyàwó yìí. Wọ́n á gbé. So, ma two in one. Ura buy two in one for you. Woman for that matter, ma. Ẹgbẹ́ mọ ìyẹn ma. Baba, de ya plug phone mwẹ ne pack kpa. Bẹ́ẹ̀ ma ẹgbẹ́ mú wẹ̀. Wọ́n kẹ́ mọ́ wá a di pọ̀ do ara, do ara, oyi rẹ̀ wọ́n ìwé à. Ọtún lè kí wọ́n fò rí. Wọ́n wá fún ọmọ ahẹ́ àwùjọ. Ẹ̀mẹ́ ma two in one. The thief dey join am. You no dey shame. Ẹgbẹ́ mú ìyẹn ma. Ah! Ẹgbẹ́ mú ẹ̀. Ẹgbẹ́ mú ẹ̀ wà gbẹ̀rẹ̀ ìyẹn ma. Irú ẹ̀ wá yẹn ma. Ah! Ẹgbẹ́ ni ṣe ni agbọn ma ya. They better for life. Wẹ́ẹ́ rí ẹ̀mí sí ẹni. Adé òkè. Ah! Ẹgbẹ́ yẹn mú ẹ̀. Ẹgbẹ́ mọ̀ wẹ̀ ẹ̀ mọ̀ bí ọ. Adọ́bọ̀ yìí o. Màá yìí mọ̀ bí ọ. Wẹ, ghe wẹ, ghe wẹ, ghe wẹ, ghe wẹ. Wa zagha vbe agbọn. Wa tọ meeting. N dọrọ kpa bẹ.